M'dzina la Atate, ndi la Mwana, ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ambuye akhale nanu. Tikulandirani ndi chimwemwe pano pa Tilankhuleni Ambuye mpulogalamu ino ya kugawa mawu, ndipo lero ndi lachinayi mkati mwa mulungu wachinayi pa nyengo ya pachaka, ndipo lero potsata kalenda lathu ya chipembedzo lero tikuchita chaka cholemekeza Paulo Miki Woyera ndi anzake amene anali 25, ndipo yeye anali brother wa chipani cha Jesuits. Yeye anaphedwa mdziko la Japan ndi anzake 25 amenewa anaphedwa makamaka chifukwa cholalika uthenga wabwino komanso chikhulupiriro chawo mwa Ambuye Yesu Khristu. Mawu oyamba akuchokera mu kalata yolembera Ahebri mutu 12 ndime ya 18 mpaka 19 kupitiriza ndi ndime ya 21 mpaka 24. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Ulemerero Jackson wachinyamata kuchokera ku Our Lady of Africa Maula Cathedral mu Archdiocese ya Lilongwe. Mawu amthenga wabwino akuchokera mu uthenga wabwino wa Luka Woyera mutu 6 ndime ya 7 mpaka 13. Amene akutiwerengera mawu amthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Geoffrey Chikapa kuchokera mu Archdiocese ya Lilongwe. Mawu ankalata kwa Aheberi. Abale, inu simudachite monga Aisraeli aja, amene adafika ku chinthu chimene adatha kuchikhudza, ndiye kuti ku phiri la Sinai. Lija linali loyaka moto, la mdima wabii, la mphepo ya mkuntho, limene panali kulira kwa lipenga, ndiponso kumveka kwa mawu. Anthu atamva mawuwo adapempha kuti asawamvenso konse. Maonekedwe ya zonsezo anali oopsa kwambiri, kotero kuti Mose yemwe adati ndikunjenjemera ndi mantha. Koma inu mwafika ku phiri la Ziyoni, ndiponso ku mzinda wa Mulungu wamoyo, ndiye kuti Yerusalemu wakumwamba, mmene muli angelo osawerengeka. Mwafika ku chikondwerero kumene kwasonkhana ana oyamba a Mulungu, amene mayina awo adalembedwa kumwamba. Mwafika kwa Mulungu, mweruzi wa anthu onse, ndiponso kwa mizimu ya anthu olungama, amene Mulungu wawasandutsa angwiro kwenikweni. Mwafika kwa Yesu, Nkhoswe yokoza za chipangano chatsopano, ndiponso mwafika ku magazi okhetsedwa, amene akutilonjeza zinthu zabwino koposa mene magazi a Abele ankachitira. Mawu a Ambuye. Ambuye akhale nanu. Akhalenso ndi mzimu wanu. Mawu amuthenga wabwino monga adalembera Mariko Oyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Mariko mutu wa 6 kuyambira ndime ya 7 kulekeza ndime ya 13. Pa nthawi yomweyo Yesu adayitana ophunzira ake 12 aja nawatuma awiriawiri. Adawapatsa mphamvu zotulutsira mizimu yoyipitsa anthu. Adawalamula kuti musatenge kanthu kena kalikonse pa ulendo koma ndodo yokha. Musatenge kamba kapena thumba la pa ulendo kapena ndalama mchikwama. Sapato muvale inde koma musakhale ndi mikanjo iwiri. Adawuzanso kuti mukafika pamudzi muzikhala nawo ku nyumba kumene mudafikirako mpaka itakwana nthawi yoti muchoke kumudziko. Ngati kumudzi kwina anthu sakulandirani nakana kumva mawu anu, pochoka musanse fumbi la kumapazi kwanu.
chimenechi chidzakhala chizindikiro choti apalamula ophunzira aja adapitadi namakalalikira anthu kuti atembenuke mtima, ankatulutsa mizimu yoyipa yochuluka ndiponso ankadzoza mafuta anthu odwala ambiri kumawachiritsa. Uthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Limodzi mwa sakramenti limene timalandira ife Khristu ndi sakramenti la ubatizo, lomwenso ndi sakramenti loyamba mwa masakramenti asanu ndi awiri aja amene mpingo umatikonzera kuti ife tilandire. Ndipo sakramenti limeneli lofunikira kwambiri chifukwa limatiyeretsa, limatisandutsa ana a Mulungu. Koposaposa ndi sakramenti lomwenso limatilowetsa mbumba yoyera ya Mulungu. Kupatula pa zimene limatichitira sakramenti limeneli, limatipatsanso ife udindo oti tiyenera kukhala nyale zowunikira dziko lapansi, udindo oti tiyenera kukometsa moyo pakati pa anthu onse. Komanso limatipatsa udindo kuti ifenso tikhale mboni za Yesu Khristu, komanso ndi kulalika Yesu Khristu kwa anthu a mitundu yonse. N'chifukwa chake pamabwera mawu okuti timabatizidwa komanso kutumidwa. Apart from kuti ubatizo umachita zambiri m'moyo mwathu, koma umatipatsanso udindo kuti ifenso tikatumikire ena, ifenso tikakhale mboni za Yesu Khristu kwa anthu ena, kwa anthu a mitundu yonse. N'chifukwa chake nzosadabwitsa kuti muthenga wathu wabwinowu Ambuye Yesu akuatuma ophunzira ake, akuatuma kuti akagwire ntchito imene Ambuye Yesu amayigwira. Sakuonetsa kuti akuchepa mphamvu ayi, koma akuonetsa ndithu kuti Ambuye Yesu akamatituma kuti tikalalike uthenga wabwino amatidalira, komanso amaona zabwino mwa ifeyo kuti pakuzigwiritsa ntchito bwino tikhozanso kuthandiza ena kuti alandire Mulungu, komanso ena atembenuke mtima. Koma zinthu zingapo zikuchitika pamene Ambuye Yesu akuatuma ophunzira akewa. Poyamba akutiuza kuti adawatuma awiri, osati mmodzi ayi, koma akuatuma awiri. Iwe ndi ngana tapita kwakuti, iwe ndiwe tapita kwakuti, iwe ndiwe tapita kwakuti. Chifukwa chani? Ambuye Yesu izi sadangozichita kuti kukondweretsedwa kuti apite awiri ayi, koma mazindikira bwino kuti kali kokhankanyama tiwiri ndi anthu. Komanso pautuma awiri amafuna kuti anthu amenewa azidalirana, anthu amenewawa azithandizana. Sakuatuma kuti akachite mpikisano ndi wina ndi mnzake ayi. Chifukwa tiyenera kukumbutsana pano kuti ife amene timalalikira uthenga wabwino, ife amene mpingo watituma kuti tikafalitse uthenga wabwino, tiyenera kuzindikira kuti sitiyenera kupita tokha, tiyenera kupita ndi anzathu, tiyenera kudalira anzathu, tiyenera kusachita mwa mpikisano. Koma Ambuye Yesu powatuma awiri afuna kuti azikathandizana pamene akugwira ntchito yotumikira Mulungu. Choncho akuchotsa mpikisano pakati pa anthu amene akutumikira Mulungu, koma akufuna kuti tizidziwa kuti inenso uyu ndi uyu akhoza kundithandiza kuti ntchito ya utumiki wanga ikhale yabwino. Chifukwa chake ife tonse tiyeni tizithandiza amene akudzipereka, amene ali m'dera mwathu, amene akutitumikira, amene akufalitsa uthenga wabwino pakati pathu. Sikuti ali wokha ayi, koma iwo ndi ife pamodzi tikhoza kuthandizana kuti uthenga wabwino, kuti kuwala kwa Yesu Khristu kufalikire ndipo kufikire wina aliyense, kuti choncho ufumu wa Mulungu ukhazikike pakati pathu. Komanso pamene akuatuma awiri tikumva kuti adapatsidwa zida zoti akagwiritse ntchito pamene akufalitsa uthenga wabwino. Zida zake ndi chani? Adawapatsa mphamvu zotulutsira mizimu yoyipitsa anthu. This is a very important point. Akuatuma kuti akagwire ntchito
iyi ndi iyo. Koma pamene akuwatuma akuwapatsa zida zikawathandize kuti akagwire bwino ntchito. Nthawi zina timayiwala ife mabwana. Pakati pathu pali mabwana ndithu timatuma anyamata athu takachita ndi zakuti takapanga ndi zakuti. Koma mwina kuti tiwapatse ma resources okwanira bwino kuti agwire bwino ntchitoyo timalephera. Tazionapo milungu iwiri yapitayo, anduna ona za ntchito tiwona ma social media mu akamayenda zomwe zaulula mulendo wawo wa nduna amenewa. Kumapita kuma makampani ati kumakapeza kuti anthu amene amachola tii kumene kuchako alibe maovulosi, alibe even magambosi, alibe even matoilet owathandiza malo amene akugwirira ntchito. Tikuona kuti ulendo wa nduna aza ntchito waulula zambiri zimene zikuchitika pakati pathu zosakomera anthu, zosakomera dziko. Anthu amango kuagwiritsa ntchito koma osapatsa zida zowathandiza kuti ntchitoyo agwire bwino. Pamene pali anthu agwira ntchito pali pakhale matoilet okwanira. Anthu amene agwira ntchito ayenera akhale ndi zida zokwanira, zida zoyenera kuti ntchito ija ayigwire bwino. Koma tikuona kuti makampani ambiri, anthu ambiri akupanga profit yochuluka. Koma anthu amene akuwathandizira kuti apange phindu limenelo, pizira anthu aja akungokuwatenga kuti mwina ndi akapolo. Akungokuwatenga kuti somwina osaganiza kuti ndi anthuso ayi. Akulephera kuti awapatse zida zoyenerera. Lero kudzera muthenga wathu wabwinowo Ambuye Yesu akutikumbutsa kuti ife amene tikuwatuma, ife amene tikuwapatsa ntchito anthu ena kuti atigwirire, tiyeni tiziwapatsa zida zoyenerera. Komanso tiziwasamalira anthuwo. Osanga kuwatuma ntchito koma mwina malipiro awo osakwana ndi m'manja momwemo. Kuti anthu omoyo wawo kukhala otani, kuti anthu azigwira ntchito motani. Nkofunika kuti tiziwasamalira anthu amene akugwira ntchito pakati pathu. Ndi kudzera mu ulendo umene anduna anayenda waulula zambiri pakati pathu. Ndipo ngati Akhristu tichitepo kanthu. And in fact, anthu amene akuchita zimene zijazo m'makampaniwo muna na Akhristu athu. Timasonkhana nawo m'mapalishimo, timasonkhana nawo mpakati munthu. Ndi mabwana ndithu akuyendera galimoto zabwino, akukhala nyumba zabwino, ali ndi mafoni apamwamba, moyo wawo wabwino kwambiri. Koma tikapita malo awo amene akugwira ntchito, kuti tikaone anthu amene ali pansi pawo, amene akuwathandiza kuti agwire ntchito, kapena kuti apange phindu lochuluka m'makampani mwawo, tikuona kuti anthu amene sakusamalidwa konse. This is a wake up call, my dear friends. Let us wake up. Let us emulate from Christ himself, who is able to send his disciples 2 by 2. But in the process, he is able to equip them. Akuwapatsa zida zoti akagwiritse ntchito. Kuti ifenso singachite chimodzimodzi. Phindu ndalama zetu kupezazi nzofunika kuti tizizigwiritsa ntchito kuti tisamalire anthu amene akusokola ndalama zija. Koma ngati tilephera kuwapatsa zida zoyenerera kuti anthu agwire bwino ntchito, mapeto ake ntchito ijaso itha kuwawononga. Itha kuwononga moyo wawo. Atha kugwira ntchito zaka zochepa. Tipemphe kwa ife tonse amene tikumvera ulaliki lero lino kuti tiyeni pa moyo wathu tsiku ndi tsiku tizidalirana. Ndipo kudaliranako kumalo kwathu wa ntchito kuja tizidalirana. Tikafika mu banja mwathu tizidalirana. Tikafika mpakati mwathu tizidalirana. Tikafika m'magulu athu amu mpingo tizidalirana. Tizidalirana bwanji? Tizigawana ntchito zimene zikuoneka mgulu lathu lija. Tizigawana ntchito, tizigawana maudindo bwinobwino. Koma timaona kuti mwina mbungwe limodzi yemwe yakhala chair, yemwe yakhala secretary, yemwe yakhala treasurer. Tikamaochita zimene zizi timasonyeza kuti anthu ena ake timaona kuti ngosafunikira, ndoti sitingawadalire ayi. Koma lero Ambuye Yesu akunena kuti tiyeni tizidalirana, makamaka tizigawana bwino ntchito, tizigawana maudindo, ndipo tizilemekezana. Tizidziwa nkuvomera uyu awa ndindo wanu wocheya, awa ndindo wanu wosekera, awa ndindo wanu treasure. Tikatero tizapanga kuti moyo wathu ukhale moyo wabwino, komanso utumiki wathu ukhale utumiki wabwino. Ndipo koposa zonse abale anga, tiyeni pamene tikutumana, tiyeni pamene tikupatsana ntchito, tizipatsananso zida zimene zingatithandize, zimene zingawathandize anthu ajatatumawa kuti agwire bwino ntchito. Tikakhala ndi zida zabwino, moyo wathu uzakhala wabwino, ntchito yathu tidzayigwira bwino. Mwa Yesu Khristu Ambuye athu. Amen.